Muaj ib nkawm niam txiv ua neej los ntev lawm, tus niam xav kom lub neej zoo. Yog li ntawd tus niam thiaj li hais rau tus txiv hais tias kom tus txiv mus yuav ib co npua los muag ua lag ua luam. Koj txiv, koj mus yuav ib co npua los rau wb ua lag ua luam seb, luag tej ua ua lag ua luam luag tej muaj nyiaj tas lawm lauj. Hu yuv, koj niam, tej nyuag ko xwb ces cia kuv mam li mus yuav ib tug maum npua los rau wb tu ob hnub, yug tau me nyuam coob coob lawm mam li muab cov ntawd coj mus muag xwb yeej tau kawg li os. Tsis tas yuav mus yuav npua es yuav mus ncig muag rau ub rau no, koj niam, li no xwb sab txaus lawm. Ua li kuv hais no xwb los mas koj niam. Yog li ntawd thaum twg kuv mam li mus mas koj niam, yog koj hais li na. Npaj mus kiag hnub no lawm xwb los? Hais tsis los mas, hais tsis yuav pais tam sim no los pom yog hnub no lawm es koj tseem tos kom txog thaum twg no? Ntev thiab ntev ces koj nkees tuaj ces hais koj ces koj tsis mus koj yuav ua ib tug neeg tub nkeeg li lawm ntag lauj. Mus ua lag ua luam xwb, muaj tsis muaj los kuv tseem yuav mus qiv mus txais rau koj na. Lwm hnub wb mam li khwv them lawv xwb los pom. Kav tsij mus kiag lawm xwb los mas, koj tseem yuav tos kom txog thaum twg na los? Koj xav kom kuv cem koj heev li puas yog? Mus lawm los mas, xeeb li xeeb xwb ces pais lawm os, tsis npaj dab tsi rau kuv li los? Kuv mus ces kuv tsis lawv yus li na, tsis lawv yus tsis nyiam yus li os, pais li lawm na. Lam yus lam mus ua luam es ntsib tej tug hluas nkauj zoo zoo mas ntshe muab nyiaj muab txiag pub rau los tsis nco kuv xim li lauj. Xav txog xwb, xav ntsib tej tug dawb dawb mos mos zoo nkauj, txog tom kev hu hu yus xwb mas xyov lauj. Ub, tej lub zos no kuj xis nyob kawg thiab, yus zoo mus nkaus li yus lub thiab. Lam tau tuaj nyob tej no thiab ntshe yuav tau tu tsiaj tu qaib tu os ub no ntshe yuav vam cog li luag thiab. Ub, txog hauv lawv zos sav, nws puas muaj neeg nyob tsev tas ub, chim no sim mus seb puas tshuav neeg nyob lauj. Ub, tsis tseg thiab tseem tshuav neeg nyob pob. Ub, txawm hais tias tsis muaj qaib muaj npua rau yus yuav los kav liam seb puas muaj tej tus hluas nkauj zoo nkauj rau yus yuav mus ua niam yau xwb lauj li no. Ub, ob tug ob no cas yuav hu kuv heev ua luaj li ne? Tes kuv yuav tau coj mus ua os. Ub, nyob zoo niam tais, nyob zoo no mas yog tus tsiaj ub no vam kawg li. Kuv tus poj niam hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj yos hauv nej zos no seb puas muaj tsiaj, tsiaj coj mus tu no. Yog li ntawd koj puas paub hais tias leej twg thiaj muaj coob tshaj kam yoj tuaj rau kuv ne? Tuaj los me tub, tej no ces yeej muaj kawg los mas qaib os npua xwb ces muaj kawg. Es koj yuav yuav ntau los tsawg lawm, kuv niam tais pog laus tom qab zos tod mas muaj coob na. Yog li ntawd ces kuv mam li pais tom tus niam tais tod seb. Tuaj los me tub, koj tuaj dab tsi rooj teb no? Pom koj ib leeg xwb, tsawg leej tuaj me tub? Thiab koj ho nyob lub zos twg tuaj, cas kuv tsis tau pom koj dua li? Ub, niam tais, kuv nyob lub zos pub sab nraud tuaj. Twb yog kuv tus poj niam hais tias kom kuv tuaj yos nram nej zos no seb puas muaj npua muaj qaib yuav coj mus de no. Es cov niag qaib npua khiav puag tim lug ntawd puas yog koj cov na tais? Coob thiab zoo nkauj kawg li, xav tau yog tus mus tus no. Es koj cov no yog npua Hmoob los yog npua Thaib, cas puv thiab pham tag npaum, koj muaj dab tsi pub na tais? Ub, kuv cov no yog npua Hmoob hom tshiab os, xaiv phaj tshiab na me tub na. Yog koj tau no ntshe yuav zoo heev lauj ho no na. Zoo me nyuam thiab pham muaj nqaij tiag tiag li lauj. Yog koj nyiam thiab no, kuv mam li muab ob peb tug rau koj coj mus tu mas tub. Zoo heev li os, es coj mus sib pab tu, lwm hnub kuv ho tsis muaj lawm los mam li tuaj nqa ntawm koj dua xwb. Kuv tus poj niam muab nyiaj tuaj kom kuv yuav no tais, tiam sis koj ho muab pub rau kuv los ua li los mas, cia kuv mam li coj mus, lwm hnub koj ho tsis muaj lawm no los koj mam rov qab tuaj kuv mam muab rau koj. Ces zoo nkauj ces kuv ob tug na tais na, coj mus, lwm hnub koj ho tsis muaj lawm los tuaj nqa kuv mam muab rau koj. Niam tais, coj koj ob tug npua pais los. Ua tsaug nawb, es kuv coj mus lawm, lwm zaus mam li rov qab tuaj saib nej dua, mam sib ntsib dua nawb. Cas kuv ob niag npua no yuav pais kev lem pem lem nrad li ne? Nyob zoo tus nus, koj mus dab tsi los? Tig los sab tim no los nrog kuv hais peb lo lus zaws, koj yuav mus los koj mam li mus leej nus. Ui ui, ub, leej twg lub suab hu kuv ne? Ub, koj los sav tus muam, koj nyob tsis puag tim koj mas, koj hu kuv ceeb tag li lawm lauj. Hav zoov loj dav no taug kev ib leeg no twb ntshai ntshai lawm, koj tseem hu kuv no thiab ces haj yam ntshai ho leej muam. Koj muaj dab tsi yuav hais kuv na? Zoo nkauj tag npaum li no koj tseem hais yog dab thiab no leej nus. Kuv yog neeg thiab ho, ntxawm hais lus li ko rau kuv mas. Ho lawm tim no los nrog kuv tham thiab los koj mam li pais puas tau na. Cas koj ho muaj ob niag npua ntawm ko nrog koj? Los kuj los tiag, sim los nrog koj tham seb koj muaj dab tsi yuav hais rau kuv. Ab, cas nej niam ntshai peb luaj na los? Nej nyob roob teb twg tuaj cas peb tsis tau pom nej dua li? Nej zoo nraug kawg li, puas tau muaj poj niam na los? Twb yog kuv tus poj niam hais kom kuv tuaj yos yuav npua hauv nej zos no na, seb puas laib tus puav coj mus tu, nws ntshaw ntshaw no, es kuv thiaj tuaj yuav npua hauv nej zos no xwb os leej muam. Es koj hais li, koj puas tau muaj txiv os? Ab, leej yawm dab, twb xav tias zoo nraug tag npaum li nej ko thiaj yuav tsis tau muaj nyab no, cas nej tseem muaj poj muaj sev lawm thiab ne yom? Xav nrog nej txuas lus kawg ua phooj ua ywg no los, cas hais tau muaj siab ua luaj li mas. Txawm hais tias peb muaj poj muaj sev tag los yog nej txaus siab los yeej tau kawg los mas. Los koj hais ua luaj li koj, yog tias koj yuav muab dab tsi los ua pov thawj rau kuv thiaj yuav ntseeg tau mas. Qhov nyiam xwb ces yeej nyiam nej los. Yog li ntawd ces kuv kuj txawm muab kuv ib tug npua thiab kuv muab kiag txoj kev hlub faib koj kiag rau ntawm qhov no xwb, koj puas kam mas? Tsam nej los dag peb xwb, es nej los cia pob zeb rau peb zov xwb os leej nus. Yog li kuv mam los qhia qhov tseeb rau koj saib, los ntawm hauv paus ntoo no kuv mam qhia qhov tseeb koj. Ua, ua, koj ua dab tsi li no na? Tsum no, tsum no. Koj ho nyob na, kuv rov qab mus tsev lawm, tsam kuv poj niam me nyuam tos tos kuv. Yog muaj sij hawm no kuv mam li rov qab tuaj saib koj dua, es mam nrhiav caij nrhiav nyoog nrad tuaj cuag koj nawb Poob Siab. Koj nyob no saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb. Ua dab tsi los ua tib zoo saib, ua siab txias txias mas ua mas xav mog. Ntuj deb pem ntsej ntev, koj yuav mus ntev npaum li cas koj mam rov qab tuaj cuag kuv nawb. Tsam koj dag kuv xwb, koj mus koj muaj koj poj niam me nyuam zoo rau koj lawm, koj tsis nco qab txog kuv, koj yuav tseg kuv rau koj nyob txog thaum twg no? Xav poob siab, ua lub siab kom loj ntsis mog. Kuv tuaj tau ntev ntev lawm, kuv yuav rov qab mus tsev xwb, kuv mus tsis ntev kuv yeej yuav tuaj, tsam poj niam me nyuam tos tos xwb. Kuv mus ces kuv yeej yuav tuaj, koj ntseeg